อนุโมทนีตุลព្រះបង្គំសំចម្រើននៅពុទ្ធពរទាំងបួនប្រការអាយុសូមឲ្យញោមទាំងអស់មានអាយុឲ្យវែងជាងរយព្រះវស្សាវែងហើយកុំឲ្យឈឺ វណ្ណៈសម្បល់កាយារលឺប្រលងភ្លឺព្រិចឲ្យដូចពេជ្រសម័យប្រួងសម្មោចវាតោងរមៀលធ្លាក់សុខៈឲ្យសុខទាំងផ្លូវកាយឲ្យសុបាយទាំងផ្លូវចិត្តឥតមានទុក្ខសោករោគវិបត្តិជាប់ជំពាក់សម្បត្តិធនធានមានច្រើនអនៈកតសព្យុសៈល្បីរុងរឿងពលៈ សូមមានកម្លាំងខ្លាំងប្រៀបដូចជាតម្រៃសាខ្លាំងទាំងយីខ្លាំងទាំងតាខ្លាំងទាំងអាចាខ្លាំងទាំងដូនជីខ្លាំងទាំងនារីខ្លាំងទាំងបុរសខ្លាំងទាំងភ្ញៀវកិត្តិយសខ្លាំងទាំងម្ចាស់បុណ្យនិមន្តនឹងជើញទៅណាមកណាចេះតែសុខកាយសប្បាយចិត្តជារៀងរហូតតទៅពោទាំងបួនប្រការនេះចម្រើនកើតមានដល់ប្រការណាគ្រប់ព្រះអង្គ ដែលគង់កំឡុងក្នុងបញ្ញាសាលដត្រកាលជាអធិបតីក្នុងតិថៃព្រឹកព្រៀងស្វាងព្រះសូរិយាក្នុងថ្ងៃនេះថ្ងៃអាទិត្យ8រោចខែមិគសេឆ្នាំចគឺថ្ងៃទី30ខែធ្នូឆ្នាំ2018បានមកជួបជុំគ្នាដ៏ឱឡារឹកក្រឹកក្រែងនៅគេហដ្ឋានរបស់ឧបាសក ម៉ែនមនដែលស្ថិតនៅភូមិចំបក់ពុនរីសង្កាត់បឹងធំខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញក្នុងកម្មវិធីបុណ្យចម្រើនប្រជញ្ញនិងខួបគម្រប់មួយឆ្នាំដាពឹសដា7ចប់ជូនដល់លោកបាសិកាម៉ែនយ៉ាលោកបាសិកាម៉ែនញាវឧបាសកម៉ែនមននិងឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះឧបាសកអោកំដែលបានទទួលមរណភាពទៅកាលពីថ្ងៃទី1ខែមីនាឆ្នាំ2030ពេលវេលាម៉ោង2:30នាទីថ្ងៃត្រង់ ប្រសាទមនោសញ្ចេតនាជ្រះថ្លារបស់កូនចៅម្ចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យបានផ្ដួចផ្ដើមបង្កបង្កើតឲ្យចេញជាកម្មវិធីនេះឡើងមានអ្នកស្រីអោសុភាពនិងលោកតាំងសេងផេងព្រមទាំងបុត្រនៅសហរដ្ឋអាមេរិកលោកអោសុភានិងអ្នកស្រីជេងសេរីរតព្រមទាំងបុត្រនៅសហរដ្ឋអាមេរិកអ្នកស្រីអោស្រីភីនិងលោកហុក ថងសែព្រមទាំងបុត្រនៅសហរដ្ឋអាមេរិកលោកម៉ែនមួននិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកម៉ែនណារានិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីម៉ែនសម័យនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកម៉ែនសុភ័ក្រនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីម៉ែនស្រីតូចនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកឈួនឈុននិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រ លោកឈួនយ៉ងព្រមទាំងបុតរួមទាំងបងប្អូនញាតិមិត្តភក្តិម្រាក់ខ្លៅភូមិផងរបងជាមួយយ៉ាងច្រើនដែលមិនបានរៀបរាប់ឈ្មោះឲ្យអស់រៀបរាប់ត្រួសត្រួសម្ចាស់បុណ្យឡើងស្អអស់រហើយដោយសារញាតិនោះវាច្រើនភ្ញៀវក៏វាច្រើនមកដូច្នោះហើយអ្នកទាំងនេះ សិតសង្តែមានប្រសាទោមនោសញ្ចេតនាផលផុសដោះចេញពីហតយៈវត្ថុប្រារព្ធបំណងកើតជាបុណ្យនេះឡើងយ៉ាងឱឡារឹកក្រឹកក្រែងកាលពីយប់មិញក៏មានទាំងលខោនបសៈមន្តីវប្បធម៌វិចិត្រសិល្បៈរាជធានីភ្នំពេញសម្ដែងយ៉ាងក្រឹកក្រែងឮថាមានទាំងសេះហោះមានទាំងសេះវិលនៅជ្រើនទៅទៀតពី3យប់គ្រប់ពី3ថ្ងៃនឹងជាថ្លៃប្រមាណទេណា ហើយក៏មានតន្ត្រីពិណពាទ្យនិតកងស្គរបន្តសូសັບសម្លេងយោខោសនៈសັບឲ្យពោឲ្យជ័យរបស់លោកអាចារ្យនឹងបំផ្លောင်សម្លេងពុះទ្រូងមេជ្រែកសមុទ្រខ្យល់ផ្សាយគ្រប់ដណ្ដប់ក្នុងដែនដីតំបន់នេះដល់អោឡារឹកណាស់ពេលវេលាព្រឹកព្រៀងនេះក៏មានធម្មទានសម្ដែងពធរទេសនាអម្បាញ់មិញនេះឬសម្លេងរតនាពធរទេសមា ទេសនានឹងស្មានកញ្ញា18ញោមមកសំឡេងឲ្យស្រួយស្រោកដូចគេបោកអំបែងចាន
đòi từ ngư mưa mục bập hẹ nâng mục ạ thơ ma dạp chiên ạ thơ ma phóng ngay nhóm chạ chiên ạ thơ ma chẳng hài ná bần là xâm lên bởi công khớn trong lông á nhóm bà ruột hay bởi giang nâng hay ạ thơ ma nâng thật tế giang ná ôi xóm tên nâng xâm lên nê ạ rật tên nê tê nhóm ai bắt đầu cho nó xóm nhóm chui xin đau xin cruo ăn nó cruo đó là thơ ma bài chan lọp màu xâm đánh bởi màn đoàn đáy bởi nơi khăn nó kiên kiên các bài xa khá tới khăn nó hồi đó là màu khăn này ở đài lên chẳng hãy bàn đầy nhôm nhiệt quật thả thả lọp tờ khơi mộc thả lọp tờ lưu tam bà lưu thu nhôm bỏ quật thả thả lọp tờ khơi tam rật vô à lời anh chết nè nhôm bàn chỉ thả chú rô luôn châu rung côi sẽ đập lục tê ta hỏi ăn nó cửa thôi chó ăn cua đó là tham ăn bự ruột cái đói mình bự ruột cái đói pin chết cái đói mình pin chết cái đói chết thật tro mày to là chọc mà kia sân đó nhóm cầm ăn là lang chào lấy dồn cái đói mình dồn cái đói thưa một thưa một ở đâu cái bông thì dồn chẳng thế lâu đâu bị miền cầm lang chết thật bạch bạch chẳng thế đai bự ruột cái đói mình bự ruột cái đói thưa một ở đâu cái bông thì bự ruột chẳng thế cầm ăn nghĩa sập khnề kẹt khnề sập chọc sập lang ấy lâu khôi ở rầm đập bàn cái đây mình bàn cái đây thưa một ở đâu cái bông ta sẽ đập bàn ta tham ăn miền cầm lăng cầm thưa một chú em khai thọ nó bị chú em tám nè nhóm hay bởi nhóm vô lan nó cua bàn này hơi có sông khan tây ở phây tô và con mà cha hơi lượn luộc quả khát bọt bạt ạ cả rạp trên trên nè bà lây thì cái đây bỏ prai cái xâm rai át thà thị bái đọc rai trọng nà nơi khóa nơi chân lọc khó chgom chgom rung lông mình tùm nông nâng có xông xanh đọc bọc bà nây khăn tay ở phây tú xông bà kênh bô nâng xông châm ra ơn bô nẹ mô ta sư phê kia vẹ tàu rạ hạ tàu sàm ma sàm bụt rạ sạ nẹ mô ta sư phê kia vẹ tàu rạ hạ tàu sàm ma sàm bụt rạ sạ nẹ mô ta sư phê kia vẹ tàu rạ hạ tàu sàm ma sàm bụt rạ sạ nẹ mô ao ma siya ratha sa ratanata yasa sa tukang nẹ mô ka rapa phía vi nẹ vi kya chan to opata vi nẹ mô ka rahanu phía vi nẹ so vat te hao to sapati namasaka thvai bong kum chumpu kun praput pratho prasam chi ong mai chah doi sung khai baip khlai panes so mai kaut kaun chim ran po chay dol prakarana prakun chi ong mai chah kru po ong de kumpung te kung pa phya sroh sroh khnong po nya sal ni som te vada chui thai asa ka pia pa kun mai chah kru po ong nâng ai sop ka phiep la o kum aoi mien chim ngư hai ai chlaat rien sot ai kum vai chap cheh chap chăm cho năm chạp ban tăng áp trái lẹ trái lúc họ mê bà dục rùm lông prê kà bì đầy ca áp thạ kà tha dù chì ni ôi bà kai cụp cụp ong xông tê và đá thay xa ca bìa bà côn mà chá cụp bà ong ôi sang phân lúc buộc bàn rò hốt đòl chạp bật đòl chạp bình chăn chạch là bột chăn bột là bè khó mau chanh đâm rè thư vươn mình trâu nơ ra xa bà bột tà xa xa ná có mau ong na sắc bà này sọc đôi xì cái đây vật thân à chùm ra ơn cà ơn chì bò chây đòl dây đòl ta đòl là cha đòl tiên ít ra thập bà đây xa mây tiên bà thiên bón cầm aoi miên chùm ngư cầm aoi chư cầm aoi à biết biết biên là hát là hai chọc đầy chư chương chư cơ ba là cơ bôn ta say ta xông lông ta kia bọc bòm con bọc ở lọc kèo ở lọc bệnh lông sành bánh thằng ngày tức nôm bài tức nôm bà em lửa chiêm lửa khlanh lửa sko con xài bài bạc phá chân bí rụp riêng cài chùm ngư tiếng lái cầm áo cao ớt miên ấy nhóm à lẹ à lẹ à lẹ à lọc cháu lời ơ ta lọc tờ vinh vô ta bôn vô ta ăn xong rồi bàn à dụ sốt tờ vên vên hơi cầm áo vùng vinh vùng vòn đối xích đầy bà thân à lòng đập bình nít tư nâng trời ở rất tình nghĩa và thó tế sản á mộc thật là thật là anh xâm đánh chạy chún chì tí sân đập chì kết chấp đá mùm lực bình tạch tế chó ô ba sọ ao công
Đại lục ban tự tu là nịch trở thầm tư bần xa tục nữ bong phôn côn cháu miên sĩ kê đây sọc xa nó ở lọc ở lại thư bôn nô tư chún tầng nữ sọc khám ai tầng nữ sọc ẩm rịch. Ca bắt bong tư nây ụ ba sọc ao công nế cư chìa ca sọc xa đai mùi dàng khlăng mình trăm tay krom krua xa bong phôn nữ sọc khám ai nế tế xung bay nữ giả rốt ẩm rịch. Có miền mật phẹ mẹ rẽ khá bóng phôn châu ruộm dòng tràn có cò. Nơi thằng ngày bầu chia sọc và bọc gót còn tại mật phẹ mẹ rẽ khá màu bởi chân mà tệ ở rộng sọc sẽ đai cứ có miền màu ngồi kia này dê thế kì màu tràn nát sân tầm miền là nụ xa vô đi chú chọt. Tăng tầm bì bà vọt rút lan bạc lan nơi sọc khá mẹ đô chỉ vật mà đông tận nơi này mà đông tận nơi nó tùm rôm tận đó xa rốt ám rịch hai có ban lực tùm công tùm căng tùm lăng và xa xa nà nơi tì nụ còn ban chô ruộm đam bây bằng cao ớt co sang ở miên vọt khám ai nơi tì nụ hai căn cách ca chia cả nạ căm mà ca bên la kẹn ở nơi căn và cháy đam bây chặt chanh bằng cao ớt để vọt mình toàn miên ở miên chỉ vọt và ram lăng hai ốp và thom rôn cam vị thi bôn tin tộc tay cách ca nghe tầng ốc nơi hót tao giá lùm bạ về tình nghe dục ở triết ngất và pinh và bơm ấy à mạch của quạt to su lùm bạ dạ dạp giang nam miên của vọt chu chót bằng ca ớt vọt ấy ca ớt nơi ti cả lại nông hơi thơ ở miên sập hiếp ảo la rực này khang của bôn tà sát na rôn cam vị thi bôn đôi chân này tới bắt bóng rụp quạt môi tầng ở cha cả nạ ca mở ca vọt tầng phút tập bó ra sát của mình sẽ đây sau sở nó ở chìa bì xe nâng tăng phim toàn chụp mộc ở thầm ma nâng tinh để cho mùa thầm ma ngô ở chạp vô ở thầm ma tư nó ngồi bàn trong chụp đó là tới bàn chụp mà để dạ khá lấy gọt có lìa lục cháu là thầm ma tư thiết nơi xo là nhôm sầy nơi tè tục phát đạ thầm mà nâng nông rô ngay rô là tất nâng phê sĩ trịa chừng hàn văn chôn nâng chun tân chun mau chăn mân ốc mân là lù rê ấy krai ta phì nhôm sấy con có tầng ố tầng nhôm chênh mau nhôm phê tầng nhôm phê bây nâng cứ sất tầng nẹ ô bà thom nâng nô miên phê sĩ trịa bằng em chừng hàn văn chôn ấy rô bò trời ca ấy ban nâng hay tầng dục tầng thằng ngay có to su tầng ố ấy nhôm sô phê để con chênh mau nâng có to tầm nay bị lô gặp bốc nâng tiết ớt bị lô gặp bốc tư vọt tầng mù nâng cư cách ca chùm hô ca co sang sắp ngay nâng cư thật lẹ mà lưu câu nâng căn chứ nô ơ và to tiết chẳng hay chìa ảnh nụ bật thiên bần thay cách ca nghe tầng mù cầm lăng bọc nà lưu gọt ai bụ bật thiên sầy chẳng hay cách ca lăng chọc thua xùm nông ai rút ca lạch ca đấy ảnh nâng có to su xùm bàm nà đôi chân này hói to bụi bông vông tờ câu bì ơ màu rất tầm nẹ miên quân bầm nạch chùm bụi bà bụt tờ xa xa nà chẳng hay bàn chìa mà thua bọn nà sọc khám ai nè cực kìa nhôm nhất ảnh nè có một chỗ ruộng tiết ch âm phí bà vọt bất khắc lạc để bà chế bọn nà phía bà bọn mà chá bọn nà nơi ảm rích nâng bò nát ế lâu bà nâng tới cho cách ca nghiên lươi bì nâng tiếp chăm chân nôm khá nê bì phía xa dây bì cam vì thi bọn khá nông tì ní cứ bọn chùm ràn bà chún hơi nâng bư xa đá bùm bờ chọp để tha chùm ràn bà chún nâng chùn đò nẹ ruo chìa bì xe bò nhô mô bà dư ca mèn gian mèn nhêu bà sọ mèn mòn ấy nâng ở ru hồi bàn vên nâng cứ cầm áo chạp sạp nâng ru hồi bàn du chia một lúc đọc con cháu bàn nâng mưa con cháu mưa bị phục lúc ở bàn du mà lọ hói bàn kỳ thư bón chùm ràn bà chôn chún đòi miên chùm nưa tha mà nụ dương miên trọp xâm bạch và bánh nà có đói bánh nà bộ ọt miên bôn trô trông tế cho nên thầy dô khá lấy cháu trọp. Hay nhôm mình chứa trên nam mưu bì nà đẹp bà kè kháng lụp lùn khlăng kênh bà vanh rư gò tha rô tà tù tiên nâng hói khô miên chí liệt thư bôn thư tiên xó chùn kà tư nè nì thư bùm bư bạp nché bạp nchó miên kà rô tà tù tiên prang ui prang ọt miên thư bôn xó anh đặt quạt vĩnh trong thác quạt ở toàn bàn từ tuôn sau thì bắt bỏ quạt sạp chào thơ prang từ tinh bàn tiệt tinh bàn đầy bàn lan thà mấy sạp ru chào ở bàn nơi chỉ lan của miền vừa tiệt thà mấy ở bàn nơi của miền đôi chân này hói prang rồi trọp sầm bắt tầm mà giang pi tư co ở miền bồn của sol chui xót có viên mình sốc cho nên tại
អាយុខ្លីទៅមុនដោយសារវាអស់បន់ត្រត្រង់ជីវិតបានប្រពុតនឹងលោកត្រង់ទូមានព្រានបដៅដល់មនុស្សសត្វទាំងអស់ថាកើតឡើងមកត្រូវឲ្យមានចំណេះអាឡះស័កស័កក៏តោសប៉ាំងបើកើតហើយត្រូវតែប្រឹងរៀនកុំខ្ជិលអៀនព្រានបន្ទោសថាខ្លៅបុរាណថាហើយអស់សាមណែកុំធ្វើដែលដែរត្រង់ក្តីពីងាយលំអត់បំរើអ្នកជាបាទជាជូនបន់ទៅម្ដាយនោះទើបក៏ផង ហើយថាកុំឲ្យថាបូហើយមិនប្រឹងរៀនកុំជិលអៀនព្រៀនបន្ទោសថាខ្លៅណាបុរាណរំលឹកនេនៗពីដើមណាដូច្នេះហើយមានន័យថាដំដែកតន់នៅក្តៅប្រដៅមនុស្សតន់នៅក្មេងប្រពុតអត់ឲ្យខ្ជិលទេលោកថាអាឡាប់អាឡាស័កស័កកោតោសប៉ាំងតែខ្ជិលជាអូសអត់មានចំណេះដាក់ខ្លួនទេហើយអាសប៉ាស័កកោតោឋានាំងតែអត់មានចំណេះដាក់ខ្លួនអានឹងហមលេះហើយដារឹសអេតចាស់ឬក៏ប៉ុងណាអត់មានមុខលបអីរត់ទ្របទេ ហើយអត់មានចំណេះនឹងខ្លួនអត់អាចរកទ្រព្យសម្បត្តិបានទេអធនសៈកុតោមិតតាំងហួយតើអត់មានទ្រព្យសម្បត្តិគេមិនសូវរាប់អានទេបើអ្នកមករាប់អានយើងសិតទៅសេរីដូចគ្នានោះឯងបើដូច្នេះអ្នកមានអ្នកល្អគេមិនសូវរាប់រទេបើយើងមានទ្រព្យសម្បត្តិមិនខ្វះទេញាតញោមឲ្យសម្បូរណា ហើយអាមិតតាសៈកោតោសុខខាំងឲ្យតែបានព្រឹកខ្វះល្ងាចបានល្ងាចខ្វះព្រឹកទៅរកបនទៅរកនិព្វានឯណាក៏មិនឃើញដែរញោមអាឡ័យតែខ្វល់ខ្វាយអញ្ចឹងដូចជាអត់បានសុខបើគិតមើលទៅអត់មានទ្រព្យសម្បត្តិតាមលំដាប់លំដាប់ទៅវាអត់សុខតែបានព្រឹកខ្វះល្ងាចបានល្ងាចខ្វះព្រឹកឃើញតែជាពាក្យគេឃើញតែខ្វះហើយបបួលទៅបននឯណាក៏មិនសប្បាយបបួលទៅនិព្វានឯណាក៏ទៅមិនរួចដែរ ដូច្នេះដើមហេតុមកទៅពីអត់ចំណេះនឹងខ្លួនបានគេឲ្យខំរៀនពីខាងដើមហើយដល់ឡបានចំណេះបានចេះដឹងហើយលោកឲ្យប្រឹងរត់ទ្រព្យសម្បត្តិអត់ខ្ជិលទេណានាថាកាន់ពុទ្ធសាសនានាំឲ្យក្រថាខុសទៅទេតាមពិតកាន់ពុទ្ធសាសនានាំឲ្យមានប្រទេសលើពិភពលោកដែលសេដ្ឋកិច្ចខ្លាំងខ្លាំងមកពីគេធ្វើដូចពាក្យព្រះ អាឡ័យតាដាលេងលបែងទៅពីទៅពីអត់ប្រឹងធ្វើការឲ្យដល់លក្រពទៅថ្មមកពីជឿពុទ្ធសាសនានឹងបានក្រប៉ុន្តែពុទ្ធមានឲ្យយើងទៅប្រព្រឹត្តអបែងលបែងអបាយភូមិដើរលេងទៅពីទៅពីអីតាមពិតពុទ្ធលោកថាអុតថានសម្បត្តិឲ្យប្រឹងរត់ទ្រព្យសម្បត្តិកុំត្អូញថាព្រឹកពេកល្ងាចពេកក្តៅពេកត្រជាក់ពេក អរិយកសម្បទាបានទ្រពមកហើយថែរសាយមែនតែនកំចាយវាខ្ជាខ្ជាយឲ្យសោះកលយានមិត្តតាឲ្យសែបគប់តអ្នកចេះអ្នកដឹងអ្នកប្រឹងរត់ទទួលទានបានហើយកុំទៅសែបគប់បាបប្រមិតសមៈជីវិតាចិញ្ចឹមជីវិតនឹងឲ្យស្មើកុំបានដប់ចាយ20កុំបាន20ចាយ40បើដូច្នេះត្រូវបែងចែកខ្ទង់ចំណាយឲ្យច្បាស់បានលោកប្រាប់ពិធីខ្ទង់ចំណាយថា4ផ្នែកយ៉ាងហោចចាយ4ផ្នែក ឥនាងទាំងមិឥនាងមញ្ញាមិសាសនេនិកន្តេមិពហុទេឆៈពេមិមានន័យថាមួយផ្នែកសងបំណុលចាស់មួយផ្នែកបុលបំណុលថ្មីមួយផ្នែកបោះក្នុងជ្រោះជ្រើងមួយផ្នែកកប់ទុកជាកំណប់ព្រេងអាសងបំណុលចាស់នឹងបានដល់អីបានដល់ចំណែកឪទំនុកបំរុងគាត់គាត់នៅរស់ជូនបាយទឹកនំចំណីត្រីសាច់សពុតសាវអាវស្បៃបច្ច័យលុយកប្រាក់កាសធ្វើបន់ជូនគាត់ ចម្រើនបច្ចុប្បន្នអីអញ្ចឹងអានឹងគាត់នៅរស់ហើយគាត់ស្លាប់ទៅឧទ្ទិសកុសលផលបុណ្យតាមបែបតក្ខិណានុពទានបែងមួយផ្នែកមកផ្នែកខាងឪពុកម្ដាយនឹងគេហៅថាសងបំណុលចាស់រួចបែងមួយផ្នែកទៀតទៅចិញ្ចឹមកូនចៅឯណោះគេហៅថាបុលបំណុលថ្មីបែងមួយផ្នែកទៀតយកមកចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងខ្លួនយើងក្រែងមានជំងឺឈឺអាពាធថ្ងៃមុខថ្ងៃក្រោយអានឹងគេហៅថា គេហៅថាបោះចុះក្នុងជ្រោះជ្រៅរួចបែងមួយផ្នែកទៀតសម្រាប់ធ្វើបន់អបស្តប់ជីវិតតែយើងអត់បន់អត់មានបន់ជួយទេអានឹងជីវិតរស់មិនបានយូរប្រមាណបុរាណលោកប្រៀបថាអញ្ចេះខ្ញុំដូចសត្វសណក់សត្វសណក់វាពំសាច់ម្ដុំរត់វាអត់បាយយូរហើយវាឃ្លានណាស់ហើយស្គាល់សណក់ឲ្យអត់នោះឆ្កែនោះឆ្កែ វាឃ្លានបាយយូរហើយវាពំសាច់ម្ដុំរត់ដល់ទៅវាខ្លាចគេតដើមតែឈប់ស៊ីគេមកតដើមបើចឹងកុំអាចឈប់ស៊ីរត់ឲ្យបានឆ្ងាយរត់រត់រត់រត់យកតែមែនទែនគិតទៅវារត់រត់រហូតដល់ដាច់ខ្យល់ស្លាប់បដោយអត់បានហូបហើយទ្រព្យសម្បត្តិអាស្រ័យនឹងក៏ចោលចឹងបានលោកថាមនុស្សយើងទាំងអស់គ្នាបើយើងប្រឹងរត់ទ្រព្យសម្បត្តិចង់មានចង់បានបើកាលមានបានហើយគួរតែគិតសេចក្តីសុខដល់ជីវិតផងចង់ឲ្យរស់បានយូរឲ្យអត់បើចង់ឲ្យរស់បានយូ
chấm nay bảo viên men trầm tập bài hậu phần năng thế to là miền bồn chui tro trung bàn ruộng bàn du hay mình thả tập khmer thế nhôm nè americang sẽ thấy bill gates lục đánh job still mà cha cầm hôn là iphone nâng cái con dây prap để môn năng sập tới còn tham mà nuôi dưỡng nè bà sân chỉ ro trop sầm bát là mom chăm khuôn bàn hơi chụp lốp chỉ môi nâng chỉ vật tiệt ta cua tại co sang say sầm rạp chia phải giao đòn mà nuôi sự chết sầm rạp anh nuôi sao vui nơi chỉ vật ở miền vùng phật tử là o đam bay thưa ao chỉ vật ban sọc sập bay đam bay ót bị dương tân miền kê chỉ môi nâng lơ bị phốp lốp nâng mà cha cầm hôn thay cái à apple nâng á hay nhiều mơ kê chân chia đam mà địch càng phong khi phải đam dương chẳng đài mà lo hơi và phật tử sát sanh dương kết mơ tới bất thế na để xem từ cách khắng cứ khi ăn vọt tam cô cà bể hăng cứ tìm mối cái răng rỗ tìm pi cái thai à xá tìm bấy cái sẹp cục rồi nè để bạc cài rồi tự tiền nâng hay tìm bốn cứ cái bài chạy tung chấm này cho bạn lo chẳng tôi bấy cái mình căn sát na và put tân cái ăn vọt đôi sát na và put ai dương căn sát na và put chôn cả là lấy tận đào lên là bài cho thuê bà hai cả ai chết ớt răng rô trọp xâm bắt bài thì chưa bật tu thả cro chê nâng ai bán dừng lược làng máu thả chỉ vật để rù riêng miên sọc thằng ấy á srai bọn cha trọp xâm bắt miên khá á srai bọn cha nâng ca răng khá nông bạch chế bọn bắn đã chong ai chỉ vật này to từ mục tiết nâng cư côn cháu thuê bọn chùm ràn bạch chôn chôn đòn lô cơ bốc nẹ mà đài ớt thma phiếp miền này tiền chun nhôm khla chỉ thò chỉ a chỉ rương này tiền khla này dây bị nẹt đại thuê và hai không chỉ vật niêng mà nẹt chmu niêng sẽ là nì ayu đọc phẩm bay trên năm mai sát chieng là thà mà sát khắng bàn tay to tận niêng nắng mai ư ham mình sẽ đáp prap mình tam cậu mau chạy chạy rừng rút xa đây ôi mai ôi ôi xa ta chùm nưa chạc cầm rừng vì miên tên ruộng bạch khám ôi bìa bây sạch tê và đà phá ân phá prôm xa ấy khám miên bọn khám miên bạp xa ấy tê công ta chưa ta thua bọn ấy mình chưa tê vạp và thoa có mình riêng phá bây nây có mình riêng tầm niêm tầm lọp khluôn có mình riêng mình chạy rì con chê phá tích phá đà xa à cha chê à cha chê phá xong bà mát đó dây ta bút thơ bó ra sát tầng ơ sát tầng kì là ngất kì là ngông kì mình chết đăng ấy hơi tình chăng là hốt chìm to ta chìm môi hiệu bục mà đài thằng ngày mùi chông thằng ngày yêu bao sát đố thằng ngày nâng chăng niếng đào một nông vọt sạp tay dây dây khơi nhìn chăng có hảo thằng này cháu ơi mà nèm á rịp chông phê sẽ chia ấy bà kênh bà xong ấy kê nè cháu niềng nó nghĩa mất đây ai đúng vì chả cầm ra là bê cháu vậy hồ sở mai hết tới chưa ấy à rương bọn bạp à rương xây dân án không sắp tới dây ơ nâng chanh bao kê chi chùm nưa chả cầm ra là xây sắp đây ai dây dây mà sắp bất mộc dây dây hồ nâng thay lạnh đúng không nhóm khuyên về chả nâng thay lạnh đấy mà này là hỏi nghĩa mơ mộc nè anh hai kê thuộc bốn kê sắp đây ai anh mà chạy niềng có đa chanh cài vọt tiếp theo thử bạn tập bị bày thằng ngày cào máu sập tận niếng sập nụ rừng thôn tròn sập khmer chăn tận yol tháp khyom mình toàn thưa bon nê khyom nơi khmer chăm cha chăm thưa bon chăn tận yol chăn bàn tay asik đây sập nâng vi ọt rực cha rực khmer nhé nay bao man chăn nam chong cào nê nay nhom ba sân chia dương rọt bên nè sẽ thệ tệ nè sập tăng bị cướp thân nè chả ra cho lột bị lơ spin nè sầm lập luôn lep thân nam nè cao chủ ngư nè chulu khné nè ai tiết bơ bốc sập men ten tới chả ta đam sập ọt toàn khmer như vậy màn chăn nam nưng cứ thà khmer ta đam sập chăn nè dương ai nhiều mai khmer ta đam sập khơi ta chả ta sốt thoa ai khmer khơi ta chả ta bôi chia sập khmer lo nè lớn này mình trở mặt đàm xa lạp ấy, ta đàm thật sự cầu môn chá, tiếp cơ sang thầm mây nè nè. Bởi đồ chá này hỏi, khám mênh của chá xa lạp, chá của chá xa lạp. Bần tay chá, có thật lọc miền xa là miền tiền khá lạc, có xa lạp tới lưu tầm năng thật chạp, cầm nát cao côn dây ní, côn tà nụ ấy khá lạc đá nè. Bần tay khám mênh ní, xa lạp tới đôi dây bạch tầm năng chân, nè mô khám mênh khơi mọc cao côn bình ná,
ở toàn bàn thưa ấy thà phải sập chẳng niềng xe rồi ní nâng sập ai ở miền bồn mà cao chi mà nục tức cao chi bài nơi khăn ông pri cái lạnh cái cháu khăm áo nhô màu nhô khăn miền cam mình ai mọc tiệt bàn luôn lực tu lực chiêm cùng rung xạ sọc mốt đi mua cái lạnh cái cháu khăm áo bị bồn nơi xung cung nâng cái bọc khăm áo cháu khăn ông pri niêng từ lít tật tu chiêm khăm áo đang rò rò thằng ai về từ niên na sập từ pi bảy năm cày một tiếp nẹt sọc niêng đại kỳ rô si chìm nôn chun prai ta mật tê kỳ bò tê tê giúp trăng na kỳ đê trăng nắng đó là kỳ thưa đầm na chlon cắt đòn prai nâng tới sô ri ya có os đòn cốt ở lốt và sô sai tới có kỳ non kia chụp ở tê đâm bài hộp nơi tận năng sầm ra nâng mà yộp pel và lốp cha cha thả máu khăm áo chân đau rô xí sập tình niên nâng chân máu khơi ta ta nâng mưa sọt ô nè sọc phùm anh ta ư anh mưa quạt khơi bần là quạt mưa là anh mình khơi pro anh nâng vị trí prai vì miền tây rùa riêng cái mình bạc cốt miền này chặt vì nhiên đôi mình nuốt đá bần tây rùa riêng cái ọt bạc cốt cái hai ati sơn miền là cay dương và bạn dễ dương hai tham miền tây cầm nát bần lăng nhận thấy chưa mà là hai dương mưa mình khơi, bắn đập bốn nắng mưa dương khơi, niềng nắng trong đằng ngày ta ta nắng khơi như mong niềm mất luôn, ở khơi phần này sao? Ta ta nó phi như ở cả nhang, sợi thà này, hơi niềng ai nắng chi ấy ha, không mau bị bay xa trong lòng, bật lại khi nhóm ta men thế, niềng thà lục tá, khi nhóm chư mu sẽ rần đi, nơi sọc phum chỉ môi lục tá đai, lục tá men chậm thế. Ta ta rồi nó khơi ta áo cháu sẽ đến đi nó khơi như hao cháu anh sẽ lập bây bốn cho năm hao cháu anh tự khai này ná cháu niên thật lục ta khi nhóm miền cầm thức ngôn ná khi nhóm bẩm mát cả tiền đó cháu cháu mưa nghe dây ta cháu bà xong mình chỉ đẹp thật là khăn ông bọn của xoan hao thưa nâng bữa cọ chi sẽ đây tha bẩm mát cả tiền đó kia lấy cầm bia sẽ lập mơ một cả chiếc bạc ở chùm này à hà nơi tin đi miền cam mình ai từ tiệt bàn tê lục tá nhóm xóm xua mai nhóm quạt sập tục giang na ta ta tham mà đái sập tê bàn tay quạt chả chỉ ri hai niềng sập chảo quạt máu quạt nư tâm mình ai niềng có bắt đâm thằng lục tá nhóm xóm bắt đâm từ bắp mai nhóm phong tham mía nhóm có buôn sen cả hấp bận nặng cồng kề cả lại nhóm đê ai quạt cài miền nung máu bay chỉ pì môi chấm này thưa bọn này khnhom phong môi chấm này tục ai quạt chạy về cho bà sân chỉ quạt mình chui khnhom té khnhom mình đang thắt khai cho năm na nâng chân ruồi pì cầm nát ni tên na ta chui khnhom phong phát đam ban phần này bắt sầm máu nâng thời bình thời ta ta có riệp chom cả lái sầm ran nơi tin nung mà dục hay là thắm cao che thằng sầm ran lụ đai à thắm ta khơi phần này là hỏi lên lụ ai coi chạm mưa là mong cái màu tiết bàn dây kia tiết che ta ta quạt sầm ran lụa và lâm láng quạt bò ở tây hồ hai chân máu bên mặt đó tiền niềng nắng á chụp ở tây rút tập rạp dây thầy dây dây kiểm chụp con dây anh kiểm chụp con dây anh dây nó tụt sang băng băng phôi băng nói hả hả chụp con kia mày na chụp con kia mày na thầy dây niềng cao chỉ prep mà bằng hai luôn mà lết cả lại prey cái chảo khăm áo ở chỗ niềng tham mạch kha niềng tham mía buồn sàn cả hấp bẩn nạ nơi cồn kề cả lại niềng đê ao lục dây cài máu bay chỉ pi mà chấm này thôi bọn nơi niềng phong mà chấm này tục chài về cho niềng tham bờ sân chim mình chui tê mình đăng thạc khai cho nằm ná rùi pi cầm nát nâng tê dây lư tập bẩn nắng từ tiên chộp chích chích à cồn kề nâng măng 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 cài bàn mía buồn sàn cả hấp bẩn nạ men mong coi cằn mía sờ nó côn dùng tập phần này ra hàm sờ nó tham ấy sẽ nói thật con này con trong miên con trong ban bằng đất con ở chưa bọn sao con kết tập bí rô trọp xâm bắt tầm mà giang kết tập bình xong tầm mà giang bằng đất con ở miên chưa bọn sao mà là hỏi con khơi tê trọp con mình bắt tê trọp nơi chỉ trọp miên nơi chỉ miên bằng đất chỉ vật con mình ai chứ nơi chạy trọp này bàn tê bố con khóa bọn bà sân chỉ con miên bọn khá ná con ở toàn sạp tê con nơi rô hả dụ với anh con nơi chạy trọp nâng ạ bạn nào đang nghe con dây mình sẽ đáp con mình prom chưa bon so khơi thế khơi con sẽ lập từ cho trop ở bàn chai thế bàn mày đang sờ nóc bịa nâng ạ có thứ bon ở từ từ ở con nâng có từ tua phật bon từ ca nông than xua tê và lố ai dây này là sao sờ pram chăm sờ cầm vấy đó là sờ lập từ ca chỉ tê vậy thì đá cái chuột kia sau thì sờ bắt tập nơi lơi nó tiệt từ
nay lược lang tha ban mà đai nơi ruộng sầm nang ngay mà đai chui ban là lỡ ban sọc chìm ran không còn tất cả chỉ phải muốn đăng pin na chui pin na thế này nhóm hay bịa mà đai để cua ao sầm nóc cua ao chăm chìm đất nô trong bịa mà mắt để nhóm nhập cất bị cha đàn nam mơ tha bà sân chỉ con chưa bon kha con đang ru hà dục ban về con đang chạy trộm nâng ạ bạn đã đòi xa con mình chưa bọn xa khởi thế trọp xâm bạc con ọt bạc tế nơi tầm miên là đá bạn đã con mình ai luôn nơi chạy trọp nâng bàn thế bố ọ bọn trô trông chí vật chẳng hai bàn chìa bà phút lộp xâm đai nhà vẹ tì buồn mạnh nó thà cọp tục chìa cầm nọ bình cứ thơ bọn của xa lọc lạc đàm bây trô trông ai dũng chí vật ai bàn vén bàn dương bờ bịa mà mắt thà chùm ràng bà chôn ai ai dũng nâng bàn vén cứ cầm ao chạp sạp đàm bây nơi chạy trọp xâm bạc nâng to tới tiết nè nhộm nâng miền này chẳng hai ba sân chỉ dương kết bì rương sạp từ mình cái tham mà nô nẹ sạp nâng miền bảy miền buôn hai đời nô mày sạp nâng miền buôn tì mối sạp để o hà dụ miền này tham mà nô dương nâng mình ai nơi đó bì bòn chân nam ấy và lấy lục hào thả dụ khởi dạ mà rần ạ tì bì sạp đời o bôn kì hào thả cam mà khởi dạ mà rần ạ rồi dương hào thả bôn nhá khởi dạ mà rần ạ trọp nâng miền bài nâng miền lươi nâng miền chai bài nâng miền hô bần ta bì o bôn cứ sạp à ta nâng nghe dô mên tên trong thả miền nẹ khá quần dây anh chê có thật cái nhóm công tử khó vô thang xuân là biên xây rô lươi ôi ta miền chai bài miền hô miền tia thông tử nông khá vô à nâng ngay thang xuân à nâng ngay nập biên miền này ta nâng ôi ta miền lươi miền trọp xâm bát à nâng ngay thang xuân bắn là dương dây bì nẹ sạp tăng bì nâng tì bệt tăng bì nâng tia hà dục mà phây xam xài hà nó xuất tờ sạp đời xa ô lươi xuất tờ sạp đời xa ô bài lôi nâng miên chai, bài nâng miên hô, bà nâng mânu nâng sạp ta hỏi đòi xa ấy tam bất đòi xa ô bôn kì ạch bàn kịch tần năng dùm mơ khai nè trọt nâng miên lôi nâng miên mên, bà nâng bà ô bôn sạp hồi dương kịch tha ôi tà miên ôi tà miên lôi chai bài hô, bà nâng than sọc than xô ấy bà nâng nẹ sạp tớ mên sạch ta ô lôi dân nâng lôi có chè sạp đài bà đôi chân này hỏi tòa tà miên bôn bà ô bôn sạp bàn khôn ông thoa lục hào thập bò nhờ khả dạ mà rả nát sạp đời xa ô bôn à trọng nâng hơi bàn dương khá lạc ô bôn dương dương nôm nên sọc bôn bà chôn bà thèm nâng cứ thuốc bôn chùm rên bà chôn tì bây kì hào thà ô bà dạ khả dạ mà rả nát sạp đời ô tầng bí tầng à dụ tầng bôn tầm nà lạc nê ai tì bôn sạp đời ô bà chê tà kà kà mù nê cứ kàm bê chôn mà kạp đạch hơi sqôl kàm bê chôn mà kạp đạch cầm bia chôn mà cắt bắt đạch kích mình thoát rút mình rồi bàn chìa ô bà sọ mà nẹ con mà sẽ đạp thò mà giúp tôi phư bực láng chênh tư krai vót cơ bông tôi lúc múc kết đánh chào bì phù mà rút máu chào vì tôi là tầm rách việc bò hạ cái chọc mì mà có bài ta nắng chào rút bắt nẹ đánh chào khơi ta nâng nơi có bài cái chọc mì kì vay ta nâng sẽ lạp đó là vay sạp cả bia chè chà mà ram tha nè bực con mà thứ bọn nâng mình sạp ấy đời sao mà sạp thôi bạn sạp mình chẳng chẳng cả bia chè chà mà ram từng lúc lang tiệt bị khổ xong tha men nâng á bực con từ mau sạp thôi nâng mình sạp ấy phần mau bị con mà sạp thôi nâng bạn cái vay sạp bạn bực bực lục bầm phừ tham mình men sạp đời sao cái sạp thôi mình men sạp đời sao cái mà thứ bọn nè cót mục tật tư sạp thôi bần là môn nâng sạp bàn mà thuê bọn bàn mà sạp thôi anh ấy còn sạp tư sần nang nâng bàn cao chìa mà nụ tiệp đa hai bờ sân chìa mình bàn mà sạp thôi mình bàn mà thuê bọn có chì vượt nâng trời tài sạp đẹp bố cầm bia về tàm tôn bì chiệt môn chìa nẹ chùm lòng đòi kê khơi bà bôn kê xa khơi kê miên trọp xâm bạch chân chùm lòng đòi kê đá tử lê vay kê tử lẹ tập dô bà bôn nằm rồng dô bà bôn dô tăng trọp cầm bia nâng về tam tôn bán chỉ cọt nâng anh trâu kia xâm lập bê nâng ạ nhiều mơ khẩn đấy mình bên hai thò lên chân ta bởi thân chỉ mình mà sẽ đập thò nâng có trâu kia xâm lập kia xâm lập đấy bố cầm chắc à nâng cái hai cầm bia mà cắt phát đánh nha nhóm niên xa ma và tay bằng rơ ta phục bột thơ ta bon sạp ta kia đốt chè chứ môi nâng bò đi qua rộp rồi nhẹ nâng không tè loạn mò tiết ấy mấy cô bằng rơ ta bè bằng rơ ta bon mấy cô ai dục lấy cái đốt chè thằng rù mấy cô khơi bon chui tam bất niên cam cha tam toàn thế ai bon pa chỉ bon nâng ao phò không lầm đạp to từ tiếp này nhổ bà niên mình thôi bon thế còn niên trai kiện đốt từng ruột đem mau bị ấy pi chiết môn nữa
khuôn anh chia sẻ na bò rì hoa kẹ mà hai xây sát đánh chân đai từ ngụt tức lên tớ làm vì tức tư là nghĩa tức đốt ở đây xâm ra năng ăn phương đốt đốt với phương mơ và chạy cửa bốt lúc công nó không xâm ra năng đó là khơi nhau chỉ nằm một lúc lúc nắng tay tay châu quen người ta đang đo sát đánh ra cho rương bởi chắc đốt cầm tích bằng bạch hoa tàng bốc xâm ra vì lưu lúc đốt ở đất mình để chạy lúc ấy cầm phía bán khuôn anh thấy cái đốt chạy mình đang nhớ mừng này vì mình hãy thỏa chạy màu chân bán kể hai tha cầm phía mà cắt phát đánh miền dây mùi nó kì từ hai cái thân của thạc còn tư thì ngày nâng rìa xây của thật lẹ tạm cơ buồn có tờ tư khai cửa thân ạ có tờ hai cái thân này mà dáng còn hiện nơi không bên đây có thật chăm chạc ở tư ấy ở cái tư cho có chăm tiết đã bà ghi đến nâng cửa chàng tiết nó mình đang dân lãn đạch cái cốt màu vì nó nhúm đạch một chỗ một bọc quạt sạp đó là nông tiết nâng được tiết nẹ tư cái thân màu bên kia rùa thằng ơ mà thử bọn nào dây nâng nằm ớ dây nâng có khai sạp bếch mà nâng sạp tiết chẳng bàn thà à rừng xa lập với kích bàn phót tam bất vì chỉ cảm chạc mở tê nè tôi cực thân kì rù hà dụ về luôn ai à dụ khlấy à nâng cảm chạc bàn tay cho bà sân chỉ mài dương âu dương cột miền cam màu đai ta dương thơ thua mấy chùm răn bà chôn nâng bà chạc làng vinh thà xa lập đòi xá hẹp buồn giáng tì mũi ô hà dụ tì pi ô hà cam tì bây ô hà tầng pi tì buôn đòi cam pia chôn một cặp thật đạch hai đam bay ở ban này dụ ruột ban ven cái cật che cái tháp bờ mè nâng chạp sập đời xa ọt bài dương rồ bài mà tôi còn quạt hầu hay bờ quạt chạp sập đời xa cao chừng ngứ dương rồ tháng năm nâng chia bà quạt hay đó là quạt sập đời xa cù thân nạc ra cho dương bậc cao ca phong bậc giàn hay bờ quạt sập đời xa ọt bốn dương trời thừa mây trời thừa bốn chùn quạt bậc thèm cho bờ quạt sập đời xa cam pia để cam pia một cách đại đội mạnh nè ôp chế tất cả cam môn nè ta dương minh vị thi chui rồng đọt chui sừng cù ọt không sa sơn anh em miếng nè nhung hay à mấy cái thưa cầm hơi miên bị thịt đó miên ta Obama dương chỉ bẹt lôi cái lẽ khám trâu ta xong kì chỉ bẹt lôi cái trâu ta xong bắn ta dương ai mình xong có bàn đấy khăn ông cả đằng này mà chạp bầm nó cái đồ chặt cái thà lấy chỉ bẹt khi nhom Obama nó khi nhom lên tia khi nhom ao này đặt hay bởi cái thà chẳng hơi chẳng bạch xong thứ ấy nè nhom nó khi đấy với ai chẳng à chỉ bẹt trâu ta xong bắn nó bởi cái đồ chặt đấy cái thà khi lên tia cái ao này đặt chẳng dương vô bàn giang nam mình sát khla vì chom pia chỉ mùi dương, bắn nó bị đầu chặt luôn về, bị thả lời tục ở kia ruột cho lên thứ ba cái bị đầu chặt đời xa khơi dương nó khai chỉ còn sát bề hai này đó, chẳng hay còn chàng của phật hay cái lệnh biến biến để tục ở ruột cho cái đầu chặt dương ai chỉ ruột, tận năng là tham ăn thì tiền riêng thom mà bọt mùi anh nhôm sẽ đọc, riêng ca là khẩn này dạ khẩn này riêng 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 dạ khẩn này nhôm nhôm nhiệt phật thập bồ đà sát bị đám và đây và bốn nâng bì nè và đây nâng bó và bốn nâng sầy riêng ca hói ớt miên con mà cọp xó sân này hà ní bình hai gặp hộp dạp chương trục từ tiên trục mà đoàn lăng trăm vào môi mà giờ bọc anh ớt miên con xó mà đây khmer phây ná ớt miên con to bút bàn à ná thay à xa trọp bờ chẳng tờ rô sầy khmer mà nẹ dô màu thua chi và bốn chong đám bây ở cái to bút sai khmer nó bẹp còn bọc cái trồng cỏ rồi và bọn đam nực thân này ta con bàn từ lửa tì phi nâng trọc xâm bát với tờ lửa con kê ở bởi chẳng anh rồi bị thi tùm lẹ con kê chào thua thân năm tùm lẹ con luôn ở hộp niềng ôn hộp thân năm này tới niềng ôn sau cập hiệp là ô ra xa con miền này ná niềng ôn hộp tới lẹ con niềng nó chư răm rai chết sắp đăng khuôn thả ô anh chanh bọc kê mên tên tạm bật kì trong cầm chặt cầm chai anh trong bằng nè bằng lan con anh sóc đôi chân này hào ý có riêng đạch cho sắp có tăng chất chuông pia nhầm tăng chất chuông pia thân niên anh chờ mơ niên anh cầm chai con khi nhầm nâng cầm chai con niên anh bình chuông pia chẳng á sắp tần niên nâng sắp móc mà cao chì mê chú má nâng lượt tiền nâng hết niên bà đào nó sập máu mà cao chỉ mì mòn hết đôi chết mòn miên bông và mán cho má nó một xì còn tích từng ngọt mà chiếc chỉ mì mòn đi mình đeo bàn côn môi và đa hơn kia thế đâm tại cho má xì còn tích từng ngọt chỉ vật trong cây nó bỏ món tròn cầm nôm cho má mong niềng anh xì còn dương niềng anh chậm mưa miên pê miên vừa liêm anh ca anh xì còn tích cô thằng anh vinh đạch cho sập tư từ ca chỉ khà à lời mì mòn từ ca chỉ khà mì cho má từ ca chỉ mà rất
ស្រ្តីគ្នាប្រចាំតកូលហ្មងញោមឲ្យតែឃើញនឹងស៊ីកំតិចកូននឹងទាំងអស់មកជាតិជាមរិទ្ធនឹងគ្មានកូនបដាអង្គគេមួយទេអាខ្លានឹងវាជាប់កម្មពីអញ្ចឹងវាចាំទៅស៊ីកូននឹងរហូតដល់តែនាងមរិទ្ធនឹងចងគំនុំវិញនាងឯងជាមើលជាតិក្រោយអញមានពេលអញនឹងស៊ីកូននឹងឯងវិញដោយចិត្តសន្សំការចងពីស្លាប់មកមកកើតជាយក្ខិនីគឺជាតួព្រេងបិសាចនៅលើផែនដីមនុស្សរីឯនាងខ្លានោះស្លាប់មកមកកើតជាមនុស្ស មានកូនបញ្ចេះកូនទេញោមបានកូនមួយអរះបានកូនមួយអរះហើយគេថាមិនបានមនុស្សអរះកូនតាមពិតអានឹងកម្មពីជាមួយពួកអមនុស្សគឺយក្ខិនីនឹងវាយកអយក្ខិនីនឹងគឺអាខ្មោចព្រាយបិសាចស៊ីពេលយើងខ្សែលឿនល្ងាចនឹងឯងតាមមតិតាមប្រស្នែបន្ទូរបស់សម្ដេចប្រសងរៀបជួនណាត់ពួកអព្រាយបិសាចស៊ីពេលនឹងឯងពួកយក្ខិនីនោះពួកនេះវាចាំយកកូនយើងឲ្យទៅកើតមកស្លាប់កើតមកស្លាប់អញ្ចឹងបានមានអ្នកខ្លះអរះកូនរហូតនឹងមកវាជាប់កម្មពីអញ្ច
dương á bên nơi sọc ní mốc ta con dương sạp tiết đây bị pru miên bà hai chì miên ạ mà nụ khám mòi mà chạm vô con dương à lâu dương cộng nơi sọc ní dương rút tên nơi sọc khám mài chẳng bà hai chì ạ mà nụ tàm mình toàn ní nôm phát đây bà bốn nôm con rút mên nhô rút tới ta đón mà đông tam phá bài vọt chết tập bốn sạp ta ạ mà nụ nâng với đánh tam ai da niên anh chồng rút đấy niên anh chết muốn si con dương ơ oh, mà chết khám con mối thế à lời niên anh trấu ta ơi con niên anh mà dương si vinh đã bây rút cái này niên anh chồng rút mà nói con mà dương ai dương trấu ta đam tam ta đam chặt dôi bàn à nâng hai cầm phía về trời chẳng kịch mình rút mẹ kịch mình rút mẹ nhớ mơ thế này bánh tay đó ta bếp đánh tới đó toàn khá nế khá bài vọt đó là toàn cái này niềng phát đầy bà bốn nâng hai cái này ai nhớ cái màu ấy cái mắt đó lấy nó cái bằng hành như cây phát đầy sao à lấy dừng kết rốt tay nào con rốt đấy bởi vì màu ấy miết về thông dịa phó cái bằng hành luôn bên mà chạp cho con dương ấy miền là các bài vọt chẳng miền rốt rốt bệ hà chui rốt rốt chôn không nông vọt bà ông của bông ở tế xin à do con mất thoại bệ hà mơ đã lực kê tế bì mốc nâng thoại bà ông à mà nô nô việc khơi cái thoại bệ hà mà ta đà mà mất bởi cái thoại bệ hà chẳng ta gió mà anh gió bà bệ hà hay chẳng ngặt hiền giờ đây coi nên đứng sắp thò đài ban và ông phần dồn tham pìa rồng ngóc đòi ca mình chọn pìa bao xanh chỉ dương chọn pìa khnề từ vinh từ mau mình che chọn thế ngày nắng phải lẹ ta nắng ngày soi sáng đây ngày cơi kịp phải lẹ dương vinh ngày nắng phải lẹ dây nắng ngày soi sáng đây mà ngày cơi kịp phải lẹ dương vinh ngày nắng vay ta nắng ngày bay thực kiêm mà ngày cơi kịp vay dương bay thực kiêm vinh nơi tập vay từ vay mau vay từ vay mau ở che chọn rò chiết chăng chong ở chọp pia to là dương chốt chọp pia anh này từng pia nâng coi sẽ đập thò nên nâng cất mưa tới rò chiết mau chọp pia lấy lên chọp pia anh kia thấy rọp ăn thì chỉ mất vinh chăng con nâng biết đâu chất bát lên vô chăng con nâng tung ở cái thoại pia hay lên vô cái tung ở kia ruột cho khôn con nâng ban là dụng về nhưng mà khi này tam bất á bởi dương cất thập pia trời từ son đòi pia trời con nâng ở cái si vậy nhá lấy con nâng cái lên si cái tung ở ruột con nâng ban là dụng về đào xa ấy đào xa cái chia thla thoại màu pia chẳng ban ngày nâng con chờ nhôm pia do nhôm say bắc kinh lục bát thoại ở châu chỉ con sa pia sma tiên sal hãy sâu thanh nát thì mê sa ra năng anh nhang bột thô thò mô mê sa ra năng vật thọc đợt tì chì tì bằng khá nhóm khám yên đê tì bằng thầm bột thò bà xong này chẳng dương khá lai chì con chà ưu prea hãy bởi khá lai chì con chà ưu prea chẳng ạ mà nụ khám mòi prea nà có lên hiến biệt biến nè bì bố kì con chà ưu prea hai kì căn sàl hai bàn kì thà thư bôn chùm ra ơn bà chùn này anh cứ chì cách môi ai rùm lùa rùm liêng nè cam pia tàng lai tàng buông đốt vẹ môi kì hào thà ayu vật tận nặng của má na ayu vật tận nặng cầm chẳng nhôm mơ chẳng ayu vật tận nặng của má này riêng ra mau pi cầm vị thi nâng cứ ni môn bờ sông chấm đan bệ hạ đất atma sôm chay bôn chấm đan bờ chốn chịu bay phan này bôn chấm đan bờ chốn chịu bay phan này tì mui chi vị tạ mạ cách chi vị tạ mạ cầm phan này tì pi ayu vật tận nặng cách ayu vật tận nặng cầm phan này tì bay anu bát tiên cách anu bát tiên cầm hãy nhôm chạm mơ nơi trong nạc là tam bất tất là bây phần này nâng là nạ có cái chế cái đăng này bắn này bị cháy cũng sẽ đạch à lời thầm mà cháy ở nhóm đạch chứ mơn á chi vị tạ mà hạ cách chi vị tạ mà hạ căm nơi trong đạc bọc sổ bọc sổ tực à dư vật tà nạ cách à dư vật tà nạ căm nơi trong ni môn bà xong chùm đàn phía phật ảnh nốt bà tiên là cách ảnh nốt bà tiên là căm nơi trong thơ bọn bà cháy buồn nè rừng bà cháy buồn nè hay nâng bắn là bà rô bà xong này nâng hay chà mơ thầm mà bọ sài chùn
chi vị tạ mà hạ cách chi vị tạ mà hạ cam kề pre thạch chụp liêng chỉ vật lược tầm công tầm căng tầm lang chỉ vật mai ở đôi bàn cao mà đòn tiệt sọc tạ cây cơ pot kinh dùng hai bồn nâng xa mà nhẹ pi sai cứ áp sai giáp bọc mà đai nơi trong na trong đạp bọc bọc sọc tật thua ở chỉ vật là bọc quạt miền này đôi kinh lang sực kia kinh sọc tật kinh lang anh út quân lang mê quân kinh sọc tật nhưng lang chỉ vật thay mai mới tiệt bọc bọc chia tầm nàng than sù nó bọc bọc nó than sù còn chàng hai mẹ ở làng lớp bọc bọc nâng miền này ta hai con làng thàn xù chạ tức ta chạy lớp con miền này ta chạp bình ngay nâng tư ở con bàn phim ta chạy ta chùm chạ tức có ô đại dương hàng thật sự con thầy vừa ri nâng miền này ta liên chùm rẻ hầm bơ bạp lần chạp chạy để con rô xin chăm con biết đá miền rô xin miền cây miền cập miền lập miền không vay bắt đọc cụt của bóng và tàu và lớp nền chinh phút kê của họ kê bắt kê mà cạm mà chấp mà xên hiên lốt đô bằng rốt bằng ra sạch thiệt từng rốt đất lương chè bây cặp đấy đại sát bằng bạch chỉ vết sát bằng bạch bằng bạc con trai kê đang bây giờ lôi mình chăm con luôn dương này cái lô à sát tầm nông vị chế đã tầm nế đã bà đá xa ở dương bà đôi chân này hai con trai liên chùm rẻ hầm bơ bạp tầng nâng hơi xua thầy liên thầy chỉ rẻ mẹ này ọt chỉ rẻ thầy cãi lì bạp ọt chỉ rẻ thầy chứ ọt chỉ rẻ phương mạch tiệt bán chỉ còn trái kê thoại cũng chun bài tập chun sự bột khảo áo chun bài chạy hỏi kê thoại luôn non quát màu châu lại ruộng nè màu đó cứ kê bật kênh áo từ tua trái sở nạ cung nâng sơ nâng sơ đập lột cho chẳng kê bật côn mai ở kê áo căn trái sở nạ cung hai con trái miền này xâm khăn trong nà trong bàn sông khả mà tu mai ư hình dây xua đôi chọt khả mà chà lừa chà nâng kê đập nôm sợi tức mai ư đây nhôm a cha cái đập non sợi tật đây hay kia non xong tô đây chắc a cha nó lôi bọc kia đây ta cái đập non trứ à đứng sầm khăn trong xong tô bây giờ mình ban xong tô thêm đằng cầm pì ai khla tê nhôm mai sập thằng ngày nè à tham ăn lười pì môi mình đằng chỉ bật thế nhôm mình đằng chỉ trâu thế nhôm chạm chui viên đi cháy nè tham ăn khơi cái tờ xây đây thêm mẹ a cha ngồi đi cái tha cha sọc chấn cái ao thập tài cha sọc rắn cái ao đào lùm hái cha sọc máy cái ao mưa chảy cha sọc chấn cái ao thập tài cha sọc rắn cái ao đào lùm hái à cha sọc máy cái ao mưa chảy hay men có ấy nhớ bữa men của men ta tham ăn của mình đang đây à tham ăn thọp chăn bả nhà cha mùi nữ ấy có bông chăn mà đó xua bất thoại công cả na xua mà xua con xua ấy nhôm mà sang trẻ đấy xua thành xua tham mạch nhôm món này mà nó khó khăn em ạ mà tham mạch đại chồn món đêm đằng đấy món mà miền chụp bút nhôm mà nó miền đay món miền chụp bút mà nó miền mót món miền sáp mà nó miền đay món miền khnai mà nó miền trứng khó khăn em chẳng nhôm à cha thà đi con thà trơ và cái nhôm cả na mình trong bàn này để trong nhôm trong giò mạch với nhôm sỏi mà tham đằng thế đại quân na mà nụ dương á chanh mòn mòn á khó bị mà nụ dương trong tha viêm bà sần nọc bà bánh na có đói viêm đá chè vô con từ nhà ở dây viê thế ai mà nụ dương chè nè mòn trong tà năng ai tập bà vô con từ nhà ở dây à thầm à thầm à thầm à đá kết khơi như đường nâng lên chẳng à thầm à xông chà nhà cha ai nha cha ai chè nè cho đó chẳng à thầm à vô mà kết mơ thơ ư mến nó cắt mao nơi khôn ông sừng cung nè bây giờ mình păng pẹt nè từ păng nà na nhô mao sầu tung cả hòm cả nhom păng trái bơm vô con từ nhà mẹ nà na để chơi út sai trâu châu ruộng chặt trong bàn lôi cãi bên đây lại làng đầy trong bàn ấy thôi cà cá hết bởi chẳng to thì chui sợi khnì bàn tay có bàn tay có bàn tay có bàn tay bà sân chia mày đang quật sma chật mà chui dương păng chật đầu dương mình prơ tê dương ọt bà tê có bẩn tay bà sân chỉ quạt có phong tới chư chỉ công là sai tới sông đất thắng cá bàn côn mà cái chỉ bắt chưa ngày anh non cá bàn côn mà đâm tất cả đại tất phải chẹt cũ chỉ bắt non ngày anh non khơi con nào màu sắc sắp tới khơi màu lâm lâm ú màu và phải chỉ kia mà chỉ bắt chỉ cái hai ai nhá đặt màu pi mai nhà ôn phong ư chọc hai anh cái phong hình tầng đặt kia mà chưa lấy cái gì mà nhà thèm tiếp chun mai coi bắt chiên bắp nhâm chun pi pon ờ mà này cái chun anh xuất tình đồng ai à ôn họ đã bài rồi kê nè các bài khám chun sờ lo mà chan mà sạch chào vô ọt trầy mà đông chào vô ọt dây ọt là hốt bàn là phải lại thằng nhà xì lâm tuần này phải nhập ngụt tức ai côn kê mà chỗ bọn tập cái hạ cha lâm trong chân của nó hạ cha nó mà sky luôn hạ cha suốt bữa luôn phải nhập chào vô mà lâu ấy chỗ bọn tập dây sẽ đạp lục tê sẽ đế tê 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 lục tê chào vô mà lâu ấy phải nhập chào dây bị xa bò sân mạch bị xa đấy tao ấy ta chuyên cả lấy miền thong xuôi cả muốn vô là can chạm từ từ
hình chẳng ai ta bọn hơi vô là bạch chán. Tạm bất rô mốc khớn mà bây giờ rừng câu này chạy ta. Bạch chán mà bọn chừng gắn lăng phùm bơ phùm bay chán bạch rô mình khớn thế. Mà chắc bọn xong kê ta là hốt. Hãy đó ta lâu sạp ta rô khớn chuông cá chẳng đạc mùi bà chê tới tạm chứ ca chê phê lời cơ ta áo cháu. Viết phê lệch vô mà xong kê. Tạm bất tức ọt chóng bán này chán mùi nâng nó. Bạn là việc tâm khớn hụt bọn kê bì bì ngay đó hơi ư phê lệch vô chán xong kê. Hãy hụt đó hơi chứ ta xong không cá để khám cái suy đạch bằng hỏi vào đâu đó. Chẳng ta nhôm mới cái này, cái miền chẳng chẳng hỏi bàn thà bà sân chỉ quạt mà chui cách ca nghe dương dương ọt bà tế bà nà bà dương bà quạt bà thay em tiết dương chỉ bẹ quạt hai bà chỉ bẹ háo trâu tờ rô vị thị đó bơ mình đó tế khá chuộp cam pì hai nhôm đang cam pì là việc mạch cam pì nè khá mai ơ thlọp sẽ đầy dây thà ấy chân dương thư mốc cả nhớ khăn mai khăn ơ đang xảy thế tờ châu tế tế sna châu tế sna dạ đà thôi nhá tiền con tình mà tôi tăng bạc một xây hôm bài không chừng cao khăn nhớ hay à mốc cả nhớ nâng ọt toàn xong tôi quạt cả lăng mốc cả nhớ mốc ạc rõ mốc cả nhớ không ai ạc rõ kia mà sẽ bóc xa tăng ọc cả nhớ tại anh mỗi chế bà tôi đang xảy thế sến mai sến ư bà cá con đôi khi nhớ xó à bong cái xa thật lát ọc bà cá anh mốc mai cả nhớ mốc ạc rõ tiết bà tôi à nâng ơi sến lên trong ai bà nà cam phì anh thật lọc thư mốc cả nhớ đã còn ọt xong tố bàn cán vào cả nhớ hay nè khá xâm lọc xâm lăng mai ư đôi phần này tôi phần này thông à nâng ọt bàn xong tố càng mốc phần này vì đà tới tới bông mưa tới lạch đà tới cát mưa tới chương bánh món ngọt tia đọ đàm trọp ngọt đàm mà tê ngồi tóc chú môi kê khơi xâm lăng mi đô là xí sạch cà tiêu cho tam phân bói đầy hàng sạch lô phân mưa màu tàu và bì nét mưa tàu mục nét cái hàng ái nhá cái hàng mùi nà đấy rồi bà chừng gá tư rôm sau cái kì vay lăng hàm thì mình vay vay nhóm hãy đưa thơ mộc đưa đã nhá miễn đưa nó nên nhóm chăng tháp ô phân anh chăng tháp anh đang thầm anh đưa đã anh không đạt người chừng cá là chẳng chăng ban kể ao con trai rước về về lia thưa bon chim ran bạch chôn chôn quạt nâng ảnh nay ti môi chi vi tạm hạ cách chi vi tạm hạ cam nâng nơi trong sông khama tu quạt nâng hơi thọp bờ quạt ai mờ con mờ trai bao khả ai bao ai ao sập giang nâng cầm ao chọp cam pía hơi bây giờ mình sông khama tu quạt té khai cá tới chi cô chi cầm bay chi tầm ray chi xe kê bờ ô hạt té rọp liền sàn chín năm mặc cá chi nhôm bừng rờ kê na nhôm ban chi ạt tận nay nâng con cháu trời xong khả mà tu mai ơi ruột khuôn thông tà năng dương mà nai xong con quát ruột mến bà ruột cầm phía trong những bàn xong khả mà tu nâng ơi kì hào ta chi vi tạm hạ ca chi vi tạm hạ cầm nơi trong tà năng nà nhôm khai nét chùm này tì bì ở dụ vật tà nạ cách ở dụ vật tà nạ cầm nơi trong ni môn bà xong chùm ràn bà rớt ơi mai ơi sá đạp tớ bàn ở dụ vế đôi bà ông cao chi sát cả ngọc kì tạm tiệm bà môi chùm non sá đạch tiệm mình bàn mò bì cả ngọc chè bà rớt ព្រះអង្គកើតជាសត្វត្រីរស់រាងភ្លៀងអស់ត្រីរស់ក្រៀមសកាមុខទៅនឹងស្លាប់ហើយចិត្តចង់រស់តទៀតនឹកដល់ព្រះបរិទ្ធធ្លាក់ភ្លៀងមកវិញត្រីរស់រស់តទៀតព្រះអង្គកើតជាសត្វគ្រួចមេអត់នៅភ្លើងព្រៃឆេះចិត្តដល់សមុខហើយជើងក៏ទន់ស្លាប់ក៏ទន់ហើយមិនរួចនឹកដល់ព្រះបរិទ្ធភ្លើងជុំវិញសមុខគ្រួចអលុតអស់ទុកឲ្យត្រីទុកឲ្យគ្រួចនឹងរស់តទៅទៀត ចឹងប្រតៈប្រតាំងគេព្រះថាគ្រឿងកាពីអាយុជីវិតនឹងឲ្យបានវែងដូចគេរីមនុស្សឈឺចិត្តស្លាប់ពីខោសងរត់ចោលហើយបានអនន្តទទួលព្រះព្រះអង្គឲ្យយកព្រះប្រតិទៅសំដែងគ្រីមនុស្សរស់បានអាយុវែងតទៅមុខទៀតញោមមើលឃើញដែរហើយម្យ៉ាងយើងលើកពីអាយុវឌ្ឍនៈកុមារទំនាយថាបំពេញថ្ងៃទៀតត្រូវស្លាប់ហើយអពុកភ័យណាស់ខ្លាចកូនស្លាប់ទៅសួរតបោះជាពួកម៉ាក់ តបោះថាជួយម្បានទេកូននឹងបំពេញថ្ងៃទៀតស្លាប់មែនអញ្ចឹងទៅសួរសាមណគោដល់ឲ្យយកទៅសួរព្រះព្រះអង្គថាមានតែផ្លូវម្យ៉ាងទេគឺនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិទ្ធអពុកនឹងមុនព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិទ្ធមែនចម្រើនព្រះបរិទ្ធក៏បំពេញយប់គ្រប់បំពេញថ្ងៃញោមក៏ស្រាប់តែថ្ងៃទី7អមនុស្សដែលវាមកយកកូននឹងវាឃើញព្រះសង្ឃឃើញព្រះសង្ឃគង់អញ្ចឹងឃើញព្រះពុទ្ធអញ្ចឹងដឹកថាអ គេថ្វាយខ្លួនជាពួកពុទ្ធពធប្រសងគឺថាខ្លាយជាកូនចៅព្រះហើយគេស្ដាប់ព្រះបរិទ្ធហើយបដូច្នេះឯងសល់តិចមានហោះរំលងពីលើគេផងក៏ដូរចិត្តណាស់ហើយបើគេថ្វាយខ្លួនទៅពុទ្ធសាសនាហើយគេជាកូនចៅព្រះហើយទុកឲ្យគេរស់ចុះកុំយកគេត្រឡប់ទៅវិញទៅក្មេងនឹងទំនាយថាបំពេញថ្ងៃទៀតស្លាប់ឥឡូវអាយុឡើងដល់120មកផៃញោមមើលកណេះដោយសារអីដោយសារព្រះបរិទ្ធអាត្រង់នឹងហើយដែលយើងនិមន្តព្រះសង្ឃមកចម្រើនព្រះបរិទ្ធឲ
ai chim ran bạch chân tam bẹp anh nô bạch tiên anh cách anh nô bạch tiên anh cam cứ dưng thưa anh đập bạch chay buồn rứa có đâm slo bò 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 biết phê gì chia
ត្តជូនបាយទឹកនំចំណីត្រីសាច់ប្រគិនជូនយាយជូនតាជូនអាចារ្យប្រគិនប្រសងឲ្យគេហូបឲ្យគេប្រើប្រាស់ឲ្យជីវិតគេរស់បានអានិសង្សជីវិតយើងអ្នករស់សុខៈសទាតាមេធាវីសុខੰសោអធិកជាតិអ្នកណាមានបញ្ញាឲ្យសេចក្តីសុខដល់គេសេចក្តីសុខបានមកខ្លួនយើងវិញអញ្ចឹងហើយបានជាអ្នកខ្លះមានធ្វើធំរហូតដល់ប្រឡែងចាប្រឡែងដើកអីហ្នឹងដើម្បីអីដើម្បីឲ្យជីវិតវានឹងរស់បានអានិសង្សមកជីវិតយើងឯនេះអ្នករស់អញ្ចឹងបានឃើញគេលងទឹកយើងជួយស្រង់គេរស់ថ្ងៃក្រោយយើងមានគ្រោះគេមកជួយយើងវិញយើងឃើញគេឈឺជួយព្យាបាលគេឲ្យជាថ្ងៃក្រោយយើងមានភ័យគេមកជួយយើងវិញយើងឃើញគេអត់បាយយើងជួយគេថ្ងៃក្រោយគេមកជួយយើងវិញអញ្ចឹងឲ្យជីវិតយើងរស់បានជាយើងគិតថារស់រាល់ថ្ងៃដោយសារគ្រឿងបច្ច័យ4ជ័យវរៈនឹងគ្រឿងស្លៀកពាក់បណ្ណបាតគ្រឿងបាយទឹកសេនាសនៈគ្រឿងកទៀលខ្នើយភួយមុងគិលានភេសជ្ជៈគ្រឿងថ្នាំបើអញ្ចឹងយើងរស់ដោយសារបច្ច័យ4បានយើងធ្វើបច្ច័យ4នឹងសម្រាប់រស់តទៅមុខទៀតអេវង្គចតុបច្ចយៈទាយកោសុខังវន្តតិតស្មាទាននឹងសយ៉ាំពេប្រវត្តិតាពាំងអានិសង្ឃអ្នកឲ្យបច្ច័យ4រមែងកើតឡើងមានរបស់ទាំង4មុខនឹងគ្រប់ជាតិទាំងអស់ណាញោមអញ្ចឹងបានអាយុយើងវាឋិតថេរដោយសារបច្ច័យ4អត្តនឹងគេហៅថាចម្រើនបជនតាមបែបអនុបទានកិច្ចអនុបទានកម្មគឺធ្វើបន់អបស្ទប់ជាមួយឯបន់មួយទៀតចុងក្រោយហៅថាពិសដាឬក៏បន់ខូបនឹងតេខេណានុបទានចេះឲ្យងាយយល់តក្កណានុបទានគឺកម្មវិធីផ្ញើសហុយទៅឲ្យអ្នកស្លាប់បញ្ជូនសហុយទៅឲ្យអ្នកស្លាប់មានន័យថាអ្នកស្លាប់ទៅអត់ទាន់មានសហុយយកទៅទេមានតែបន់ជាប់តាមខ្លួនអញ្ចឹងបើយើងចង់ឲ្យគាត់បានសហុយផ្ញើសហុយទៅឲ្យគាត់ទៅឲ្យគាត់បានធ្វើដំណើរទៅកើតជាមនុស្សទៅកើតជាទេវតាឬក៏បានអាហារបរិភោគក្នុងកំណើតគាត់ឯផ្ញើសហុយទៅនឹងហើយគឺផ្ញើបន់តាមបែបតក្កណានុបទានគឺប្រកបដោយអង្គ3ទី1ម្ចាស់បន់ចូលប្រគេនផ្ទាល់ទី2ម្ចាស់បន់អ្នកឧទ្ទិសអាចារ្យគ្រាន់តែហៅឈ្មោះទៅប៉ុន្តែម្ចាស់បន់អ្នកធ្វើមាត់អីអុយខ្លួនឯងឯទី3អ្នកស្លាប់នោះអ្នកទទួលចេះនឹងគេហៅតក្កណានុបទានហើយបើសិនជាយើងធ្វើអញ្ចឹងត្រូវគឺបានហើយញោមឯពុស្ដាមានន័យថានិមន្តប្រសងមកសូត្រអភិធម្មឲ្យគាត់ស្ដាប់ឲ្យយាយតានៅរស់នឹងស្ដាប់មិនមែនសូត្រឲ្យអ្នកស្លាប់ស្ដាប់ទេណាញោមឲ្យអ្នកនៅរស់ស្ដាប់អញ្ចឹងបើលោកសូត្រពុស្ដាសូត្រអភិធម្ម7កំពីនឹងយោមចង់បានបន់ញោមស្ដាប់ដោយគោរពទៅគ្រាន់តែឈានជើងពីផ្ទះមកជំហានបានបន់មកណន់ជីកង់ជីឡានជីម៉ូតូវិលមកជុំបានបន់មកណន់ដែរប៉ណ្ណបានដោយតែអ្នកស្ដាប់ដោយគោរពទេបើមិនគោរពក៏អត់បានដែរសូមតិចប្រគល់ហើយតិចមកសូមបញ្ជាក់ស្ដែងបងស្រីនេះខ្ញុំកណាតិចប្រឡងហើយនៅទៅចាពួកញាក់ដូចតែខ្ញុំកណាថាបងស្រីបងទិញក្អៅជូនអូនហើយអូនជូនបងនេះតែបងកាត់ក្អៅជូនអូនទិញប្រឡងថាបងអត់យកសុំមើលគុំមើលដែរថាខ្ញុំអត់ចង់បានហើយសូមទឹកនេះគាត់តែខ្លួនញាក់ដូចតែគេហៅខ្ញុំមិនប្រខឹងលោកអាចារ្យគេបខំណាស់គេថាតែបើទៀតស្រាប់ទៀតស្អែកអូយកឲ្យតិចណាមែនទេខ្ញុំដោយបញ្យលមិញអញ្ចឹងជីវិតយើងរស់នៅដោយសារគ្រឿងបច្ច័យ4អញ្ចឹងបើញោមមិនធ្វើថែមប្រយ័ត្នអស់បន់ណាញោមព្រោះមនុស្សយើងស្លាប់ដោយសារអស់បន់ណាញោមអញ្ចឹងបានគេធ្វើបន់ជូនញោមកុំឲ្យអស់បន់ឲ្យបន្តបន់ទៅទៀតបើសិនជាយើងមិនធ្វើទេតើអស់បន់ស្លាប់ហើយហើយដើម្បីរស់នៅរាល់ថ្ងៃហ្នឹងដោយសារយើងហូបអាគ្រឿងបច្ច័យ4ហ្នឹងខ្លាច់វាអស់អញ្ចឹងបានយើងធ្វើបន់បច្ច័យ4នេះទៅដើម្បីឲ្យយើងបានបន់តទៀតអាគ្រឿងពាក្យថាប្រឡងគេហៅថាមនុស្សស្លាប់ទេបើមនុស្សរស់កុំហៅប្រឡងអីហៅថាគ្រឿងបច្ច័យ4ហ្នឹងហើយអាប្រឡងហ្នឹងមកពីពីដើមគេយកទៅប្លង់ចោលដាក់ចោលឲ្យខ្មោចប្រើប្លង់ចោលបានគេហៅប្រឡងអញ្ចឹងញោមមកកំភៃអីតាមពិតអ្នកស្លាប់មកពីអស់បន់អញ្ចឹងគេធ្វើបន់ជូនញោមឲ្យបានបន់ហ្នឹងកុំឲ្យអស់ឲ្យតអាយុទៅមុខទៀតចេះហើយចំណែកខាងណែញោមចង់បានបន់ដូចគេនិមន្តប្រសងសូត្រពុស្ដានឹងញោមស្ដាប់ទៅញោមនឹងបានបន់តអាយុដែរយើងមើលអ្នកស្ដាប់ធម៌ស្ដាប់អីនឹងបានបន់បានប្រយោជន៍ដូចជាសពតតថទេវបុត្រអីនោះណាអង្ការនៅឋានសួគ៌នោះមិនចិត្តអស់បន់ភ័យណាស់ដឹងថាជីវិតអញនឹងមកទៅអស់បន់ហើយតអស់បន់ទៅទៅកើតជាជ្រូកផងជាឆ្កែផងហើយងឹតភ្នែកត្រូវគេវះគេគ្រៀវទៀតទៅសុំព្រះអង្គព្រះអង្គឲ្យខ្ញុំព្រះអង្គមិនតន់ចង់អស់បន់ទេចង់នៅរស់តទៀតបានតែជួយមិនបានទេចៅចៅឯងត្រូវអស់បន់ហើយចៅឯងនឹងត្រូវចុះទៅកើតជាសត្វជ្រូកជាសត្វឆ្កែហើយងឹតភ្នែកត្រូវគេវះគេគ្រៀវទៀតហេខ្ញុំព្រះអង្គមិនតន់ចង់ស្លាប់ចង់រស់តទៀតអញ្ចឹងធ្វើម៉េចហេមិនដឹងទេទៅសួរព្រះខ្លួនឯងទៅឥឡូវព្រះអង្គមកសម្ដែងធម៌នេះប្រោសពមេដានេះសម្ដែងអភិធម្ម7កំពីហ្នឹងហ្នឹងណាហេព្រះអង្គមកសម្ដែងធម៌នេះប្រោសពមេដាណាឯងទៅសួរព្រះផ្ទាល់
សពតតតេបុត្រចូលទៅសួរព្រះព្រះអង្គឲ្យស្ដាប់ធម៌អាស្ដាប់អភិធម្មជាមួយគេជាមួយឯងនៅឋានសួគ៌ហ្នឹងញោមមកជ្រះថ្លាក្នុងពធនឹងបំពេញបុណ្យកុសលហោហែទៅអាចជីវិតថាតែត្រូវអស់វាមិនអស់វាតអាយុទៅទៀតរស់តទៀតទៅយ៉ាងហ្នឹងអញ្ចឹងបានគេនិយមធ្វើបុណ្យហ្នឹងអ្នកស្រុកខាងស្អាងក៏ធំគេហៅធ្វើបុណ្យជីវិតទានឬធ្វើបុណ្យច័ន្ទសុគរីសោតយកលំនាំតាមសពតតតេបុត្រអាយុជិតអស់បុណ្យហើយដោយសារបានស្ដាប
đai ban chỉ dương nâng trong song con mà đai niệm môn phật song mà sốt áp thọ mà đai sập đai chân dương sập tới ban bồn ban này song thằng ngọc nia này nhom ná chân phần này thì cho thà thà anh sâm đai phần này còn đòi pel vi liền nâng phần chọc sâm chun po bồn của sol và ao tê và đa vật thọ xạ sét miên rất chui ở tư của sol phật bồn này ban đòi nhom một ba sai tham an nâng sơn quạt châu chật à tham an na màu từ nâng mà thọ cùng kiện cay để chấm huyết tham an nâng anh hai lời quạt từ chào lại đôi chân em xong bên của sol tam chui sau trong sơn đào dùng dứt ao ba sọ cầm bàn lang từ căn sọ có thể phục sau sơn bát tập tam bát na rực cao mà chim mình miên rụp trong lùm bỏ thể bảy nhà phư thà sát ai nhiệt ca xa lo hạt nhiệt mật đồn tam mà công chặt chẽ sau hiệp tia ip cơ công sau ăn ăn không ai muốn không ai cười mồi chôn mà pon chui mà pon tầm ruột ta tu di tu ta liên liên non khi để tu là thạm nên nhà phật của sol phật bón sau sơn bát tập tam bát na đai ai nhôm để không chơi mà tăng phi xa rốt âm rệt nhưng na nhôm phe nhôm ấy nâng na nhôm một bà sư ca men giá nâng em muốn tới đó là vật thân áo đặt tham hai phải về nhung đá na màu trường nhân họ chỉ mui khnề lấy sâm tê và đa chui thẻ xa có đại ruộng bàn về tầng mà chặt bòn tầng ọc khnề tầng côn chay mà chặt bòn ở ruộng tua tiên ở chơi tầm miền bàn cát cát viên cung để chặt để chôm mà dụng về có màu chư ai nhôm nhiệt tầng ọc mà chôm chặt mẹ phó đần tây pin pin đã niết công sco tro chỉ bay không một khâm nẹt đanh nẹt đom nẹt bạc côm nẹt phlom nẹt câu đại cha riệp chom tiên thu bay say bay mà lu thà a tân nạt thoại bờ sông phong khăn ông cam vị thị bòn trong phơi chặt bờ lai lai chư nẹt đâm nẹt sờ nẹt sờ bông bạc bông bờ bông bị chơi chắc mê chia bị chơi bị chặt nẹt khoai khoai rớt tóc phẩm rêu phim rêu bờ sông nẹt miên yên chuẩn nít đập dây đập ta đập cả cha đập bờ sông khăn ông cam vị thị bòn nẹt riệp chom dần đập thân nốt cách ca nghĩ bòn tầng mù sông tê đa thè sa ca pin nẹt tầng o ni ru hay bàn về nhà dụ về sọc chìm ran có mọi mình chừng ngư chưa biết biết biên bạc côn chưa ông mà chặt krupa ông sông mày bàn sọc nơi khăn ông nô ru bàn yên du riêng miên tệ miên bảy nhà plư thà ru chặt tóc tầng lại tầng buông nhôm nhiệt miên bẩm nong pon pon sắp xiêm piu nẹt thất than bát na khăn ông chặt cất giang na đà lạt tham ăn mình đăng tiền nô sông mày sầm rạch riêng riêng khôn cầm bay khan ca sầm đại sầm mật thạch chọc ế vàng